Aqua, Aqua. Di potang ni ari on, mangurupi hami hasuhuton Aritonang hulahulamuna, godangna 7.515.000 rupiah. Jadi godang hian bedana kan? Nangkiningan tumpak ni hulahula 18.500.000. Ada tolong, Pak? Lagu sahali nai. Oke? Pas-pasan. Songon i ma nang di hamuna hulahula nami na niambangan Raja Sikumeang. Raja nami, hami siparedes ayak nai, boru bere nami on, jaloon nai ma do ramuna, sian habinsaran ma hamu raja nami. Baen hamu ma persiapan, songon i ma nang di hulahula nami saluhutna sian bona ni ari sahat tu joloan naposo, dung simpul annon hujalo hami hulahula nami na niambangan Raja Situmeang pospos marsadang, jaloon nai ma harohamuna angka tulang, angka tulang. Tingki on hupasahat hami ma tu hamu angka tulang, hamu ma mardos ni roha dohot angka tolimuna. Raja i bona ni ari nami sahat tu jolo naposo. Gabe ma jala horas. Disi na tano binege disi do langit jungjungon. Alai mangihuthon na masa, disi pansur disi do paridihononhon, disi solu disi do parsolukhononkon. Jadi na masa inna dison, jolo pasahaton nami do boras pir tu angka parboruon nami tu saluhutna. Gabe ma tulang, ndang ajaran nami be hamu taringot tu paradaton, anak ni raja do hamu na malo marroha. Gabe ma jala horas. Disi langit jungjungon, alai jolo pasahat hami tadingkonon nami inna do sada on. Olo ma tulang. Alai ala na masa inna dison, ba songon i ma inna. Tu boru nami na adong di huta on do da, ndang dohot na sian Sibolga, sian aha? Ndang dohot tu Simbar Pargaringan. Olo, ndang dohot. Na di Poriahon do tulang. Boras pir ma on tu boru Manang Martua. Adong dison. Manang Martua. Pintor jolo hamu, molo ndang adong. Rawar. Rawar, Rawar. Adong. Baik hamu ma. Hami pasahathon. Galabang Bosi. Galabang Bosi. Adong. Ndang adong jalo. Tu hita do sude, boruna do hita sude. Boru Marbun Lumban Gaol. Ali parolopolopon. Di na tampak hita di pogu ni alaman di jolo ni simanjujung tuamu. Di na ro hami alaman na bontok hamu. I ma siala ni parlangkaon ni boru nami dohot hatamuna. Na taundulhon nangkin tu tongatonga ni joro ni Tuhanta i. Di na manjalo pasupasu parsaripeon na imbaru nasida. Siala ni i amangboru haroro nami laban na bontok hamu. Huboan hami do boras pir i ma na niula ni inanta sian tonga ni juma i. So sadia be amangboru on asa biar sandok pasan na tuatua mandokkon. Pir pe na pongki bahulbahul ma pansalongan. Sai pir ma angka tondimu angka amangboru sai di jumajuma di hamu dalan ni pangomoan. Asa biar tu tonggina angka pansarian di hita tu pudian ni ari on. Molo dengke amangboru nunga pasahat hami ate. Di pogu ni alaman ma di paongo-paongo pasahat hami. Songon i pe na tarpatupa hami siboan nami tu hamu. Las ma rohamu manjangkon i songon i ma nami tu hamu amangboru nami. Gabe ma hupasahat hami ma tu hulahula nami saluhutna sahali mangalusi ma hami angka tulang. Songon i ma di hita horong ni hulahula. Jumolo ma tulang sian i baru non. I do. Pariban nami mate baru sahali. Nah, pas. Olo, hupasahat hami ma tu hulahula nami. Songon i ma horong ni hita saluhutna horong ni hulahula. Asa tuson ma hita angka amang. Jadi mauliate ma tutu tu Tuhan, parhorasan ma di hita di ari na uli na denggan on. Di naung taundulhon tutu anak dohot boru ni huria i tu bagas joro ni Tuhanta i. I ma na mangalap pamasumasuon pardongansaripeon di na mamungka rumah tangga na imbaru bere nami dohot bere nami na dua. Las roha nami, marriaria nang tondi nami. Di haroro nami nangkin on, bilas roha nami, tangkas ma dibereng hamu nang hutuhutian ni nantulangmuna, paribanmuna, nang inanta soripada. Di siboanboan nami, sidohonon nami ma songon nidok ni natuatua, asa pir ma tutu pongki, bahulbahul ma pansalongan. Asa pir ma tutu tondinta saluhutna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Songon i ma, sidoboti ma, mauliate ma. Parhorasan ma di hita. Amangboru na burju, nunga sahat hami tu pogu ni alamanmuna. Ro do hami mandapothon hamuna di las ni rohanta sadari on, di na manjalo pasupasu parbagason pardongansaripeon, i ma bere nami dohot i ma boru nami, boru Situmeang. Ro do hami mandapothon hamuna. Diboan hami do tong parbue na niula ni tangan nami marhitehon huntihunti ni nantulangmuna. I ma na marisihon parbue pir, boras sipir ni tondi. Asa tong sahat ni angka pasupasu sian hami sian hulahulamuna marhitehon Tuhan i. Songon na nidokkon ni natuatua, pir ma inna pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tutu tondimuna saluhutna pamoruon nami, luju ma nang di hamu angka pangomoan. Songon i ma di haroro nami mandapothon hamuna, gabe ma jala horas, pasahat hami ma tu hamu amangboru nami. Puji ma Tuhanta, di angka partingkian na lehet on, dipasahat tu hita di ombas tingki on. Di hamuna hulahula nami na niambangan, Raja i Situmeang na pospos marsada, saluhutna ma dohot odoranna, hula ni hula nami. Suang songon i nang di bona ni ari nami sahat tu hulahula naposo. Tangkas huida hami holongmuna. Di ari sadari on i ma tutu, di na rap mangudurhon hita nangkiningan anaknami dohot parumaennami tu bagas joro ni Debata, laho manjalo pasupasu parsaripeon i. Hombar tu angka paradaton i, rajanami, ro do hamu mandapothon hami dison, mamboan sihunti-huntionmuna, parbue ni tanganmuna, rajanami. I ma marhite boras siribur-ribur, parbue pir, boras sakti. Asa anggiat do natuatua, asa pir ma haraton pining, tonggi ma haraton tobu, pir ma di hami tondi madingin, songon i ma nang tondi matogu. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinami saluhutna, lujuluju ma nang di angka pangomoan. Rajanami, diboan hamu do tong dison dengke simudurudur. Alai anggo hatana, annon ma tangkas pasahat hamu tu hasahatanna, di naung rap hita marsipanganon. Rajanami, hulahulanami saluhutna, di tingki so huampu hami di angka sahatmuna, tarlumobi di hamu hulahulanami na niambangan Raja Situmeang. Ala adong do dison huboan hami, i ma goarna sitonggitonggi manang na ampang na nihunti ni borunami. Hupangido hami tu hamu, rajanami, asa ro ma paribannami laho manigat i ma ampang na nihunti ni borunami on. Kaluar ma sude. Kaluar isi nai. Bue ma annon suhi ni ampang na bati. Molo marida hepeng nai ito, buat ma hepeng nai. Oke. Susun muse mulak da, susun. Opat, opat. Opat. Oke, manggabe pariban. Opat. Ah, paulak muse, paulak muse, paulak. Paulak ma muse. Paulak, paulak jo. Paulak ma muse. Parbue i. Paulak. Paulak muse. Paboa hamu ma tu hulahulanta i. Gabe ma. Jadi songon i ma tulang ampang na binoan ni na nihunti ni borunami, i ma na marisihon sitonggitonggi. Asa tu joloan on martanda ma songon arian, marsipatudu ma songon dalan. Di angka pasupasu naeng jaloon ni anaknami dohot parumaennami. Asa tonggi ma aek tion nasida tu joloan on. Hita gurgur, asa gurgur ma parsaulian, gurgur ma nang pansamotan. Di hita saluhutna na marhula marboru tu joloan on, tarlumobi ma di anaknami dohot parumaennami, i ma helamuna. Antong rajanami dohot natuatua, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Tu joloan on leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Sidok boti ma hami rajanami, gabe ma jala horas. Hulahulanami, Raja Situmeang. Rajanami, di angka dos ni rohanta di ari naung salpu, na parjolo nangkining ma rap mangudurhon hita borumuna naung gabe parumaennami, anaknami naung gabe helamuna. Hombar tu paradaton i rajanami, ro hami dison mandapothon hamu tu adopanmuna, mamboan tudutudu ni sipanganon masak, i ma tudutudu ni sipanganon masak ni borumuna. Rajanami, tung songon on pe na boi tarpasahat hami, ndang na mangkolit hami. Molo tung na mangkolit tu angka ari na mangihut, ganda ma na niholit. Asa anggiat tu balgana pasahatonnami tu hamu saluhutna hulahulanami. Antong didok natuatua rajanami, gambas ni sibalean ma tigatiga ni parlapo. Horas ma hami na mangalean tudutudu ni sipanganon masak on tu hamuna. Suang songon i ma hulahulanami na manjalo. Sidok boti ma hami, gabe jala horas ma tulang. Jala. Oke, kembali ke tempat. Tu hamuna parboruonnami, songon i nang tu itonami, tu helanami nang borunami pe, marboru sude hamu na mardongan tubu nang boru ni ianakkonnami on. Songon i pe tu bani dengke sahat, dengke tio, dengke upa, hupasahat hami tu hamu, upa baru-baru ma on anggo tondi Amanta Debata ma na mamasumasu. Sai anggiat ma dengke simundumundur on, dengke siganegan, sai mangondolhon anak ma di hamu na mangondolhon pahompu, angka donganmuna saurmatua. Dengke ni tao Toba on binoan tu Mandailing, basi odak ko saluja ma on, sibahen panidi ma on di hamuna, songon pase na tua do nami. Toho tintin ma na tinopa, holong ma las ni rupa, songon i pe na tupa tarpatupa hami, dengke sahat dengke tio tu hamu, sai tu na denggan ma pinasuna. Songon i ma dohonon nami tu hamu. Gabe jala horas, huta jalan hita. Pasahat hamu amangboru, horas i hulahulanta. Langsung sahat itu. Pos parroha ni raja. Songon on ma tulang, baen hamu do sapiring nai tu tingki. Adong nangkin na hurang sian hami na marhabaran, aha, di pangudi. Oh, tolong dia udah tamu diri, diri. Diri sada nai jo, hamu jo, dengke upacara nai. Utama jo diri. Sada kan? Sada. Sada. On ma dengke tu haha ni pangudi, nangkiningan molo pe silap, ndang na lupa ate. Ise do hamu manjaga? Nah, bayo tu manjaga. Lima kali atau lima kali banget ya. Jadi songon i ma tulang, terus kamu ma. Jadi songon i ma da, angka ito, angka amangboru, dengke ma pasahat hami tu hamu. Selamat parhorasan di panggabean di hamu. Sai dipasupasu Debata maradu di hami songon di hamu. Asa ada kesempatan di Songon i nang hela nami, mauliate. Boru Sipanganon, boru Bapak Menteri. Buat yang kiri kosong per 20, ate. Ulaon rombongan ni hulahulanta Situmeang. Antong, ire, marhite ulaon sadari on, sai anggiat ma joloan on ro angka pasupasu ni Tuhan tu, tarlumobi tu keluargamuna. Asa anggiat ma songon dengke sinurhur on, mangurhon anak, mangurhon boru di keluarga. Asa tong ala na so margota. Songon i pe bere na dua, Tuhan i dengke na. Na so margota pe boi. Roha jelas paham. Panggabean Tuhanta, ganup marsada-sada. Mauliate ma Tuhanta, mauliate ma hita, songon i ma sohot dengke nami. Botima. Boruku, nangkining ma dijalo hamu pasupasu sian gareja. Sai anggiat ma tutu gabe keluarga na hasea hamu tu joloan ni ari on na gabe boi sitiruon ni angginuna dohot nang pe hahamuna. Sai baen hamu ma na dumenggan i tu joloan ni ari on da inang da, anggo da inang da. Patudu hamu las ni roha ni umakmu. Nunga diboto hamu tangkas na ni pangkilanganna na baru. Jadi porlu hian do amang hiburan on, molo angka horas pe porlu do nang pala saminggu paling lambat. Jadi songon i ma sipanganon amang, sipanganon parjotjotan do on. Sai songon dengke on ma ninna, udur-udur hamu tu dolok tu toruan. Gabe keluarga na setia tu joloan ni ari on, na gabe siharatson nami di hamuna angka bere nami ate nami da. Songon i ma jolo ditambai amang. Ro do nang tulangku, mambuat pasupasu marhite dengke simudurudur, dengke sangap on. Anggiat ma tong sangap pinasinta ni roha, Tuhan. Di bere ni sabu, di borumuna. Anggiat tu joloan ni ari on sahat ni pasupasu di ho ito, nang di ho bere. Nang hamu tu dolok, dapot di hamu panguluna. Mardalan antong hamu di na hormat i, sai dapot ma di hamu angka baga na lomak. Molo pe tutu hamu tu na hundul, sai dapot ma di hamu aek na tio. Anggiat tu joloan ni ari on tio ma mansai pansamotan di hamu, tarlumobi di pangabahan i. Uli sadia na boi tarbaen na tulang. Na gabe hasahatan ni pasupasu di berengku dohot di borungku. Tintin ma na tinopa, hotang pangarahutna. Uli so sadia tong na boi dipasahat tulang on, Debata ma di na manggohi di angka pasupasuna. Jala hamu ma. Hupasahat tu hamu ma, amang boru nami. Dengke simudurudur on, atup ni ulos sigondang rambu on. Mudurudur anak dohot boru di hamu. Ate hamu na dipillit Sai marlabui ma inang parsaulian di hamu. Masianjur-anjur ma hamu. Borungku hasian, ingot ma angka poda on. Atup ni tangiang na marlinang i, Siajar-ajaran ma di na hurang di hamu. Sai ro ma tua i tu jolo. Asa sai horas. Pamarai, anggi ni julu. Ala. Putra, Putra, Bapak Putra, ke Ciboga. Olo, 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 maksudna. Memang di ruang langsung ma tulang, Ompu Suhut, Ompu Bawa, sada-sada. Olo, tutu lah, udah, udah, Ompu Bawa, ya, nah. Olo, lihat aku tahu masa dari gue sada tu sana, saya baru situ. Ulang, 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 lupa kurang itu. Dia maju, dia maju. Sada ma tu, sada ma tu tulang. Dia, dia maju tulang. Siahaan. Olo, Ompu Bawa, Ompu Bawa. Oke, enggak. Paramaan. Oke, oke. Tulang, raja nami. O tulang, unang salah hita annon. Dos ni rohanta di angka na salpu. Habis sian sinamot, 15 hali pangkoraon do raja. Artina tapake. Horas ma. Didok natuatua, na tintin sanggar na baen huruhuruan, jolo sinungkun ma marga, asa binoto partuturan. Ia hami marga nami, marga Situmeang, i ma simatua ni beremuna. Mauliate ma di hamuna raja na mandapothon hami. Toho ma i tutu songon na nidok ni natuatua, jolo tintin na sanggar asa binaen huruhuruan, jolo sinungkun ninna marga asa binoto partuturan. Didok si Jokowi, tak kenal maka tak sayang, dung kenal pe asa hita masihaholongan. Ia anggo marga nami Simanjuntak Sitolu Sadaina, na ro sian Tampahan, i ma hami na didapothon. Mauliate ma di hamuna tulang ni hela nami keluarga besar Simanjuntak. Di ari na uli na denggan on, tama do hita mandok mauliate tu Amanta Debata. Mauliate ma Debata, parhorasan ma nang di hita saluhutna. Gabe ma, gabe. Alani i ma di hamuna tulang ni hela nami, di ari naung salpu, di na ro natuatua ni beremuna tu tonga ni sibagitua nami, i ma keluarga besar Aritonang, laho mandapothon hami. Ala na bangkona ma i, molo balga inna anak sipangolihononhon, molo magodang boru sipangolihon. Alani i ma huroha, di dos ni roha nasida dipasupasu Tuhanta, naeng marrongkap marbagas ma nasida, songon nangkiningan di na toduhon nasida tu tonga gareja bagas joro ni Tuhanta, i ma na manjalo pasupasu parbagason pardongan saripeon nasida. Pintapintanta ma i tu Amanta Debata, asa anggiat ma nian marrongkap gabe nasida rongkap na saur matua, las ni roha ma di hita nang natuatua, lumobi ma nang di joro ni Tuhanta. Hang doli, di ari naung salpu di na ro nasida tu tonga ni sibagitua nami, pasahathon di angka na solot di roha nasida. Alai malambok pusu do hami na manjalo, alani i ma hang doli, i ma di angka paradaton i, tung godang do nian hujalo hami, i ma sinamot ni hela nami, i ma beremuna. Alai di ama baenon, i ma huroha tingkina, i do sude na hupake hami di ulaon on. Otik so sadia pe na hupasahat hami annon jambar tu hamuna, i ma tintin marangkup. Asa marangkup na uli ma marangkup na denggan di hita, di angka na marhulahula marboru, nang di angka na marpariban di angka paradaton i, sai anggiat ma Amanta Debata na pasingkophon di angka pasupasuna di hita saluhutna. Suang songon i pe di hamuna haha nang pariban nami di paradaton i. Saonari beremuna nunga hela nami, jala pos roha nami marhitehite beremuna i, naung sisada boru ma hita disi. Asa songon na nidok ni natuatua, asa na dibuat ma ninna rere binanga tu nangka ni haundupang. Manang na ise pe jalang borumuna i, sai tongtong do i boru tulang. Alani i ma nang jalang borumuna i, tongtong ma sisada boru hita. Asa molo di jolo ma hamu raja nami, gabe siaduon nami. Molo di pudi hamuna, sipenon nami. Molo di tongatonga hamuna, siajaran nami. Asa anggiat ma di angka ulaon saur matua, nang di angka ulaon las ni roha, di ulaon angka pasupasu Tuhan i, asa gabe sisada ulaon ma hita tu joloan ni ari on. Songon i pe hang doli na tarpasahat hami, las ma rohamuna manjalo. Pasahat ma. Sisada hata pe hita na mangalusi, songon i nang di tulang nami, Raja i Silitonga, boha raja nami, sisada hata ma hita na mangalusi. Dijalo hamu Sinamot i ma sian pamoruonta raja i Aritonang. Alai angka ampara sinoli, ndang polut rohamuna anggo holan hamu ma parsaulihon sinamot ni boru i. Ro do hamu antong pasahathon tu hami. Sebahagian sinamot i dipasahat hamu do tu hami, na paboa hami ma tulang ni helamu. Mauliate ma dipasahat rohanami. Anggiat ma tutu saut na sinamot ni roha ni angka gellengta i. Dohononnami songon hata ni natuatua, sahat ma inna solu, sahat tu bontean, tu bontean ni Tigaras, tu bontean ni rondang ni bulan. Dipasahat hamu antong sian sinamot na godang i tu hami. I ma tulang ni helamu. Sahat ma i tu leleng mangolu, sahat tu parhorasan. Di pasu-pasuan. Di sadia nang pinasahatmu. Dohononnami songon hata ni natuatua, gambas ni balian ma inna na nilompa ni parlapo. Ba horas ma antong hamu marga Situmeang na mangalean. Horas ma nang hami Simanjuntak na manjaha. Pos ma rohanami. Antong di partingkian on dohononnami do tu jolo-jolo saotik jo ito hasian. Tu jolo-jolo saotik. Asa i do. Tama ma ito berkat Tuhan dijalo ho sadari on. Marhasohotan berenami. Anggiat ma herbang tangan ni Tuhanta na sumbadia i laho mamasumasu ho, na laho marorot ho borunami on dohot berenami on. Tuhan ma na manggomgom di ho ito da. Songon i ma nang di ho bere hasian. Didok natuatua, hot pe na jabu i, hot di na mardulang-dulang. Tung boru ni ise pe dialap ho bere, na hot do i boru ni tulang. Pos ma rohanami di ho bere hasian. Sada nai anggi na laho sipangulion ni oma, songon i nang hami. Anggiat ma tu joloan ni ari on herbang tangan ni Tuhanta na sumbadia i mamasumasu ho. Sada rumah tangga na denggan hamu tu joloan ni ari on. Ate, gabeannami ma ho bere hasian. Tu joloan ni ari on tu hatopon ni pangkat. Anggiat boi parboruonmon borungkon. Ate bere da, pos ma rohanami, sioloi poda ma ho, siabian ni Jahowa. Songon i do nang di ho boru hasian. Molo hupataripan hami ho tuson, boru Juntak do ho. Dison boru Situmeang ma ho. Alai pos do rohangku di ho boru hasian. Natuatua mandok, molo nihara ninna holiholi, niinum ma huahua. Burju ho martonggo ni doli, burju ho nang marsimatua. Pos ma rohanami di ho boru hasian. Gabeannami ma ho. Pasupasuonnami ma ho. Sauluhon ho tu dolok, sauluhon ho tu toruan. Dohot berenami on. Molo dilakohon hamuna do i, dapot ma songon hata ni natuatua na mandok, asa balintang ma inna pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna na dua do gabe. Molo tangkas hamu masipaolooloan. Gabeannami ma ho, ito hasian, boru hasian, dohot di ho amang bere. Anggiat ma tu joloan ni ari on sian pasupasu ni Tuhan i. Marurat do bagas tu toru. Mardangka marbulung ma ho dao tu hambirang. Marranting marbulung ma ho dao tu siambirang. Marbulung ma ho tu lomak tu ginjang. Asa dapot songon hata ni natuatua na mandok, asa tubuan laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho boru, tubuan boru donganmu saur matua. Anggiat ma nian turtu inna duhut, tio inna lote. Hata na uli, hata pasu naung pinasahat ni apamu, naung pinasahat ni tulang ni tungga ni doli. Sai unang muba, sai unang mose. Antong sahat ma inna solu, sahat tu bontean, tu bontean ni Palipi, toho ma i tu rondang ni bulan. Nunga dipasahat hamu, ro hamu mandapothon hami sian sinamot na godang i. Sahat ma i tong leleng mangolu, sahat tu parhorasan, sintong-sintong nang dohot ripi sian pasupasu ni Tuhan. Gabe ma jala horas Raja Situmeang. I ma na pihak boru nami na gabe parumaen anakmuna na gabe hela nami. Ito, gomos do dohononku tu ito. Asa anggiat nang pode-pode nami boru nami on. Asa marroha na denggan di keluarga ni marga Aritonang. Nang songon i ma nang ibotongku, sai sarimatua ma ibotongku angka tu ari na mangihut. Songon i pe ito on, ulos na hupasahat hami tu hamuna. Uli ma roha ni itongku manjalo. Songon i ma ibotongku na burju, sahat ni hata nami sian hami hela simatua ni anakmuna, gabe ma jalo. Jadi ito, antong parmusik nami. Gabe, gabe. Pasahat ulos nami.